Halo Mace Bice, mana nih user fiction suaranya? Kalian pernah merasakan gejala seperti berebet pada mesin saat menarik gas di RPM tinggi, adanya nyendat di RPM awal, atau terdengar suara nembak dari dalam knalpot? Nah, kemungkinan itu terjadi dikarenakan bensin tidak sesuai, busi kotor, filter udara kotor, atau fuel pump bermasalah. Kalau Mace Bice tidak mau repot, mending bawa aja motornya ke bengkel resmi Yamaha Tamrin. Sudah pasti masalah motormu hilang ya. Cuaks!